Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na. Da·alde anga on·tisa ia Airtel net-ni gimin, tower-ni gimin on·tisa aganatna am·enga. Ia chingni tower, ia niketja, tango anga mesokatgen background-chi. Ia salgni saltam ong·pilengjok. Iakoba chingna net-an watja. Recharge-ara dam barijok. Net-kora watja. Current-ba dongja. Ia current-ni bidingon net-ba tip-top ong·jaenga. Ka·sapae na·song ia tower-ni nokgipa aro company-ni manderang na·simang tower-rangko tik-tak ong·e watode na·simangko mitelbegen. Aro ia current-koba bill-ara gamajanti. Dakoba current-an tik ong·srangja ia bilside. Nikemang na·simang niroke sandie gimikkon watatpachina. Aro current-rangkoba tip-top ong·e na·simang tarie watpachina na·simangkon mol·molpenga. Ia tower, ida Airtel tower. Chingni Chokpot area-ode gimikkon namsrangja. Aro chingode ia Chokpot area-ni, chingode Chokpotni ning·aon ga·aka. Chokpotni ning·ao songni, Kalsigri. Kalsigri Airtel tower. Iade da·o salgittam ong·pilengjok. Indako maiba da·ona kingkoba watkuja. Recharge ka·ade indin ong·aijok. Recharge-ta dam barenga. Main ong·pila. Neng·angpila. Ingen video tarina, video upload ka·na man·jaenga da·ororode. Na·simang ta·rakkale ia tower-ko, net-ko watatode nampagen. Na·simangna tower-ko mesokatna ne background-chi. Tik ong·jaenga. Ia chitimnide chingode man·a kraming. Ia brother Didi Dingsini agangipa kilometer 1 adhako agana. Iade kilometer 1 adha, kilometer 1-san ong·ja. Iana mamangan man·jaenga. Iara maini giminan man·ja, aro maini gimin baita meter watengaming cha ma·sija. Recharge-ara indakpile dam barenga. 200 dakgipako 250. Bilsina, angade bilsina ka·ronga. 2990 dakgipakon da·ode 4000 hajok. Aro 1 GB. 1 GB hanjok. Te komse kom dam barioba GB-kode bari komiatna nangjachim. GB-koba komiata. Na·simang ta·rakkale tarie watpabone. Aro ge·saniko man·jaba ge·sade watpabo. Da·sia Didi Dingsini agangimin gita current-chi wata dakbrogen. Diesel-kode palen chengama? Mergen chengama? Kri ma·sija ma diesel wata chengama company-an? Ni current dongjaba, current dongba apsane, current dongjaba apsane. Da·o kni current-ba dongja. Current watgiparangba, MECL-ni manderangba. Tiken ong·srangjaenga, da·o bilside. Bill-kode, bill, bill, bill. Janti bill. Da·oba current-de ja·sao antisan ong·jaenga. Current ching·ade. Jagimikko. Bakplin black. Chingni Chokpot area-ode. Neglect-an neglect. Aro oram joljolha video ka·atenga. Chi ringo, ding·ana oram jojol. Da·alde Robibar. Robibar sal. Robibar sal ong·ana irami chi waibana. Sal ding·ana. Salara ding·a. Mijalde mikka waimistamba wae, walo, walo wae. Da salode, sal ding·a, ding·enga, da·alde. Walo, walo waeming salo, salo namataba namaia. Current dongjae aro net dongjaen video-koba upload ka·na man·ja. Ataba sal ong·ampijok. Salgni salgittam ong·ampijok. Current mamungko tik ong·atja. Net-koba tik ong·atja. Gimikan tik ong·ja. Sal ding·a. De, iaranghan da·alni video de. Nisengba sakantikon mitela, sakantian, sakantinan bye bye. Ia, hei, ua nikatengani ia. Ia. Ian chingni tawal. Ian Kalsigri songo ong·a. Bisongde area de Chokpot ong·jajok, deba Gasuapara area bisongde. Deba ia tawalkon chinga, chingni area gimikna jakkalenga. Ian tawal. Ajim ka·ata rongtalja chel·ani gimin. Nigimin na·simang ta·rakkale simsake tarie on·ode na·simangko mitelbegenchim. Na·simang ta·rakkale tarie on·atpabo. Da·siba knaenga. Maiba brother DT Jonsini tawalni bidingon beba aganata. Tawal namja, net namjana, net watan tik ong·jana. Aro kilometer 1.5-kon badi watjana. Ua dake ong·aia chingoba ne. Chingoba ia kilometer 1 ong·ja. Ua chingni area sepangoba donga Chitimo. Iaba sepang grika song, ian song paksa mangmang. Ia chingona mangmang man·ja. Iarangara maini a·sel.